Os concellos galegos poderán seguir avanzando na incorporación de vehículos eléctricos ou híbridos ao seu parque móvil coa axuda da Xunta. O DOG publica hoxe a nova liña de axudas que impulsa o goberno galego. Entre a convocatoria do ano pasado e esta vaise mobilizar 1,6 millóns de euros. Vimos de publicar no Diario Oficial de Galicia a nova línea de axudas, a renovación desa línea de axudas para que os concellos de menos de 50.000 habitantes e que teñen corpos de policía local poidan adquirir vehículos híbridos ou híbridos enchufables ou eléctricos, como é o caso de Vilanova, para os seus corpos de policía local, perfectamente dotados, a través dunha línea de renting, para poder ter estes vehículos durante 4 anos. Esa é precisamente a modalidade a que se acolleu Vilanova para facerse con este novo coche para a policía local. É o cuarto vehículo destas características no municipio. O alcalde anima ao resto de concellos a que se sumen ao cambio. Aconsejo que le pierdan el miedo al eléctrico puro. Si quieren probar de entrada, si tienen más de uno, que cojan uno por lo menos eléctrico, y aquí nos ofrecemos, porque estamos convencidos. Recordáis los que cubrís aquí normalmente que al principio el jefe de policía decía, bueno, solo uno porque, y al poco tiempo dice, no, un segundo y también eléctrico porque ha sido un éxito y tal, y nos ofrecemos pues a cualquier policía local de Galicia que si quiere venir a compartir experiencia o vienen hasta aquí. Á renovación do parque móvil hai que sumar o reforzo do persoal da policía local durante a campaña estival. O alcalde celebra que, ademais, será este o primeiro verán coa Garda Civil de volta na localidade. Siempre vienen auxiliares en verano y bueno, aparte que este año el refuerzo grande que estaba hace un momento con nosotros es que ahora contamos desde hace unos meses y financiado por la Consellería de Justicia Interior, que nos dio una subvención para preparar el local, tenemos además 14 guardias civiles, con lo cual el refuerzo este año nunca lo hubo igual, ¿no? O Concello de Vilanova tamén adquiriu dous vehículos eléctricos pro Departamento de Obras.